Бу биһиэхэ быһылаан тахсыбыта 28 чыыһылаҕа киэһэ сэттэ ааһыыта ужиннаары олорбуппутугар арай хайда эрэ туох бөҕө буолла. Подъездка үүрэн тахсыбытым онно аллараа өттүбүттэн кыыс утары тахсан диэн балконум умайан эрэр диэн хаһыытаата баһаарынайдан гырын диэн. Онтон мин төптөрү дьиэбэр киириэм икки ардытыгар дьиэбиттэн эмиэ буруо бөҕө таҕыста киирэммин ийэбин онно уолбун түргэнник таһырдьа таххын диэммин хаһыытаабытым ол биримээ дьиэм иһэ барыта хап-хара буруонан хайаата. Мин нэһиилэ дөкүмүөннэрбин эрэ ыллым. Онно уже подъездка таххарбар иккис этээстэн түһүөхпэр дылы хап-хара буруоҕа буруоннан сүүрэн түспүтүм. Таххыбытым соседтарым уже бары таххан. Онтон кэннибин эргиллэн көрбүтүм уже балконум түннүктэрэ барыта умайан дьиэм барыта уокка былдьанна. Бэйэбит хайдах олорбуппут таапочканан дьиэтээҕи таҥаһынан таххан куппуппутунан оннук же дьиэбиттэн биин тугу да ылар да туох да суох вообще олох киирэн залым буоллун диваннарым туох баар хоспор потологум умайан түспүт халлаан көстөн турар туалет диэн вообще суох эмиэ халлаан көстөн турар Мин бэйэм икки оҕолоохпун. Уолум улахан, кыыһым 12 аастаах. Ону турар бэйэбитинэн эрэ хааллыбыт. Ону мантан аанньаны дьиэ-уот көрдөөн, куортамнаан хайдах бэйэм үлэлээбэппин, постояннай үлэм суох по состоянию здоровья. Администрациялар оттон дьиэтэ снимайдаан бастакы ыйдаргытыгар көмөлөһүөхпүт диэтилэр. Бастаан оннук эрэх-турах, онтон оннуттан хайдах эрэ гынан бэйэбит эмиэ оттон барытын оттон хайаан а так үтүө дьоннор эмиэ билэр-билбэт дьоммут көмө буолбуттарыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Оттон этэргэ дылы били аргыһайдык кыра-кыралаан оттон маннык үтүө санаалаах дьоннор баалларыгар иһин иннибитин булар иннибит диэн барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу бэс ыйын сүрбэҕис күнүгэр киэһэ сэттэ аһыытта аһыттаҥаар игин диэки соседка Мария Исаевна ааммын тоҥсуйан баһаар буолла диэн ыксатта. Олох аһыы олороммут докумуоммутун туппутунан тахсан бардыбыт, олох куоттубут. Тахсан көрбүтүм кырдьык икки иккис подъезтан уже балконтан уже баһаар баран крышаҕа тахха турар этэ. Ол улаханнык умайа турар этэ. Биһи успейдаан докумеммытын арылан тахсыбыппыт. Хассыҥҥытыгар ол Маллар ордубут сорох инчэҕэй туохтарын хомунаһартахпына ол баһаарынайтан үлэһит уол кэлэн туох ылбыта туох син объяснительный ылбыта уонна ол түмүгүнэн оттон мин дьиэм умайбатах диэн этэн таһаардылар бэһэ справка баран ыла сылдьарбар ону Көрдөхпүнэ, мин туалетынан аннынан, муостатын аннынан киирэн көрүдүөргэ тиийэ турба миигин барыта умайбыт. Ону кинилэр умайбатах диэн этэ олороллор. Справка ыларбар справкаҕа мин квартирам суох. Онтон ити иккистээн туохтаан со слов туохтаан суруйан көннөрөн биэрбитэ, ону частично повреждена диэн буолан хаалла. Иннигинэн хайдах буоларбын олох билбэппин. Малбыт туохтук тоһуох, техникабыт мебельбит игин барыта ордубата. Аны туран уолум спартакиадаҕа күрэхтэһэ барыахтаах. Мүөттүгэ да суох хаалан хааллыбыт. Ыарахан балаһыанньа олох кыайан Иннибин кэннибин көрөн олох харчыннан аһынан таҥаһынан эн көмөлөспүт дьоммутугар улахан махталбын тиэрдэбин. Надюшаҕа кэлэн хоно аһатабыт. Үчүгэй условиялаах, аһаталлара гин үчүгэй. Горячай эттээн эйигин баар. Сүрбэҕис сыһыылаах киэһэ. 19 чаас кэнниттэн алдьархайдаах уот тахсан дьиэбит олох квартирабыт олох бүтүннүү былдьанна. Киһи квартирабар билигин олох олорор тугум суох, условията суох уже. Потолоктара иһин дэлби уокка сиэниллэн халлаан бүтүннүү көстөн турар. Аха уонна туох туттар маллары, мебеллэри миигин барыта олох киһи туттубат буолбут уже таҥаспыт таҥаһыттан этэ да барбаккын бүтүннүү сиик, уу, буруо сыта буолан турар хаалла оттон. Квартирабар кырдьык олорор кыаҕым суох, кыайан даҕаны өрөмүөннэммэппин. Бэйэм уже олох ыарыһах буоллум, инвалидноска таҕыстым. Билигин даҕаны уһуннук олох эмтэнэ сылдьабын, аттаах оттон үлэлээхпин. Только олох уже ыраатта, больничнайга сылдьыбытым. Ол дьиэҕитин ремоннаан да диэтэхтэринэ мин кыайар кыаҕым суох. А так квартира биэрэллэрэ көмөлөһөллөрө буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оннуттан көмөлөһөргүтүгэр баҕарабын. Бэйэм үһүс Дадр 4 үһүс квартиратыгар былырыын ипотека киирэн тураммын атласпытым. Атлаһан бараммын барытын олох оттон үчүгэй ремонт оһох этэ. Туруга оннук наһаа киһи үчүгэй диэбэккэ диэбэт этэ. Ол иһин уурбут хаччыбын, муспут хаччыбын ыламмын барытын муостатын тугун барытын олорпутум. Боруобата иһин барыта эргэ этэ. Барытын олорпутум, тиста барытын хаҥаттан барытын ремоннаабытым. Онтон оннук да үчүгэй баайдык олордубут, соседтарым миннук чуумпулар үчүгэй баай дьиэҕэ көстүм диэн оҕобун дьэ дьиэлээтим диэн үөрэ-көтө сылдьыбытым. Онтон бу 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 сыл сүрбэҕис тыылатар дьиэбит биирдэ суох буолан хаалла. Ону мин дьиэбин оттон хайаабата чээн эттэххэ улаханнык тохтооботох уот суох короче мин дьиэбэр А так уһуоҕун уһуохтаҕын мин үөһэ олорор уонна мин кытыы олорор тугум улаханнык умайдылар. Крышабыт иин барыта умайдаҕа дии. Ол иһин ону иһин бир киһи сатаан хайдах да олорбот. Былырыын иин мебель оннук маннык иин ылбытым тугум да суох, барыта буорту буолла, таҥаһым иин барыта эмиэ оннук чэ ону ол баһарнай ону ипотека ылбыт буолан син бир туохта хайа диэбиттэр справката киһи сатаан олорбот диэн. Ону пожарнайдарга барыппар былыр бэһэ барыммын хайабыппар бастаан биэрбэппит эһи дьиэҕит умайбатах диэн биэрбэтэхтэрэ. Оттон бүгүн бу баран хайабыппытыгар иһин хата иһин уларыйыы процесс баран эрэр диэн санаатым. Атыннык көннөрөн хайаан биэрдилэр киһи сатаан олорбот дьиэтэ диэн. Онтуйбун билэн онтон справка туохпун үөрэтэн эрэбин. Ол туохпун страховкабар. Хатыр бэйэм бу атахпынан тоһотоммун улаханнык эчэйэммин олорбутум иккис ыйым, үлэлээбэтэҕим эмиэ иккис ыйым. Үһүс ыйбар бардым кэлэр бу ыйга уже үһүс ыйым буолар эбит. Июль. Оннук онно махтаныам түгэнинэн туһанаммын махтаныам этэ. Кимиэхэ? Матрена Егоровнаҕа Матоко истээт даҕаны сразу оҕобун буор босхо лааҕырга ылла, көмө хаччы хайаатылар. Ол бэйэм оҕомноор ити лааҕырга сылдьар этэ, ол иһин били истээт даҕаны оҕобун ылабын буор босхо ылабын диэн ылла. Уонна бииргэ үлэлиир коллегаларым, тэҥ улааппыт оҕолорум, аймахтарым балыыһалар бары көмөлөстүлэр. Нур элбэх киһи көмөлөстө, барыгытыгар махтал, билэр билбэт дьоммор. Дьоннор бары көмөлөстүлэр. Билин даҕаны бу иһин кыралан кэлэ турар. Хайда эрэ атахпытыгар турар инибит диэн эрэнэбин. Уонна оттон кимиэхэ главабытыгар эрэнэбит. Хайдах эрэ баһаараллар инди диэн хайыыбыт. Биһиги бу дьиэни 2017 сыллаахха ыал буолан бараммыт атласпыппыт. Ити дьиэҕэ биһиги бу бу сыл маай ыйыгар дылы олорбуппут. Онтон бу семейный обстоятельствонан кэргэним байыаннай буолан атын улууска көһөммүт. Ити дьиэбитин турар бэйэбитинэн хаалларан барбын малбытын игин барытын хаалларан бараммыт атын улууска Чурапчы улууһугар көспүппүт. Антах биһиги куортам дьиэҕэ олоробут. Бэйэбит собственности. Дьиэбит суох этэ, ол иһин буллаҕына ити квартиралаахпыт этэ. Онно буллаҕына быйыл бу дальневосточный ипотекаламмыт на строительство диэҥҥэ ипотекаҕа киирбиппит. Ол киирэрбэр ити бу Даадырдааҥы дьиэммэр сатаан поручитель да туох да булбаккабын, ити бу Даадырдааҥы дьиэбин залогка биэрдим. Ол биэрэммин дьиэ тутта сылдьабыт, дьиэбит көндөйө эрэ саҥардыы тахсыбыта. Ону газ тартарарбытыгар буллаҕына дьиэҕитин докуменнатын диэннэр сирбитин уонна дьиэбитин бэйэбит ааппытыгар докуменнатаммыт просто дьиэ докумена эрэ баар буолбута туга буотах жилой дом буотах вот да туох да буола илик ону бу бэһэ улуус баһылыга мунньах оҥорбутугар бу Захаровтар Чурапчыга дьиэлээх эбиккит иһиэхэ дьиэ көрүллүбэт диэтилэр ону быһааран эттибит биһи вот да туох да буола илик туох диэммит көндөйө эрэ турар киһи олорбот диэтэ көндөйө эрэ түннүгэ да муостата туга да суох чисто көндөйө эрэ диэммит антах буллаҕына арендаҕа олороммут диэммит ваннаҕа дьиэбит туохпут мебельбит барыта хаалбыта турар бэйэбитинэн эрэ бардахпыт диэ онно буллаҕына мин дьиэм эмиэ улаханнык эчэйдэ киирээти кытта утары квартира этэ ону үөһээттэн уот киирэн ваннабын туалеппын полностью баһаар уматта Туох да хаалбата, көрүдүөрүм, хосторум, балконум, балконум үөһэттэн сууллан түһэн эмиэ эчэйдэ, хосторбут барыта уунан туолан тураллар. Мебельбитин дьонум көмөтүнэн барытын оттон хостообуттара даҕаны уже как бы непригодный буолан тураллар, барыта үллэн, алдьанан киһи таҥас аҕыйах таҥас эрэ ордубут. Оннук закон баарын биһи билбэппит, что иккис дьиэлээх буллахына эйиэхэ дьиэ биэрбэттэр диэн. Но биһи дьиэбит фактически суох. Билигин буллаҕына Сбербанк миигиттэн атын квартира залогпар уларыт диэннэр көрдүүллэр. Ону мин иккис уже квартира биэрэр кыаҕым суох, атын дьиэбит суох буллаҕа диye. Оттон оннук диэн туохчахпын миэхэ чугас дьон чугас доҕотторум эмиэ чугас дьоннорбут эмиэ хаччынан көмөлөспүттэригэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Биһиги 12 квартиралаах дьиэбит Даадар уулуссатыгар турар дьиэбит 28 чыһылаҕа бу июньҥа уокка былдьанна. Хата киэһэ сэттэ чаас буолан биһиги кэм ким да өлбөккө-сүппэккэ тахсан эрэ биэрдибит. Дьиэбит сразу уота сразу крыша үрдүнэн баран туох даҕаны быыһаммата. Дьиэбит олоччу дьиэбит үрдэ барыта крышанан халлааммыт көстөр буолан хаалла. Нэһиилэ турар бэйэбит ахан биэрдибит. Бу хата село администрации сүүрэн-көтөн көмөлөһөннөр бу ДЮСШ тугар спортзалыгар кэлэн олохтоотулар. Манна итии аһынан, бу туоһунан төһө кыалларынан орон таҕаһа туох барыта олорор условияны тэрийэ сатаатылар. Оттон бары элбэх сүтүктээхпит, дьиэтэ-уота суох хаалламмыт. Манна бу пока олоробут уонна хас биирдии киһи бэйэбит эмиэ арендаҕа дьиэ булунуохтаах. Көмүс ньээкэ уйабыт наһаа үчүгэйдик, иллээхтик олорбут дьиэбит умайан хаалла. Бу дьиэбитигэр биһиги ыаллар кыайан олорбот буоллубут. Ол курдук ити баһаар буолбутугар дьэ биһиги итинньэнэ олох билбэккэ олорбуппут. Уонна хаатыр түннүкпүтүн саптан кэбиспиппит кымаар наһаа киирдэ диэн. Ол иһин олох буруо буруону өссө түннүгүнэн көрөн баран бу Ардах түһээри, ардах түһүөхтээх диэбиттэр, ол иһин холорук буурҕа ааста быһалаах диибин ээ. Онтон дьэ диэбитин адьахай тоҥсуйан туох да хаһыы-ыһыы буолбутугар, туох буолла диэн аспыппытыгар олох хара буруо олох сразу дьиэбитигэр кутулла түспүтэ. Тоҕо диэтэр ол күүскэ умайа турар сэттис квартира ровно биһи тохсус квартира дьиэ утары аана этэ. Онтон буруо хап-хара буруо киирэ киирдэ даҕаны туох да олай ип-итии салгын киирэ түстэ, ааны сабыһын диэн буолла. Туох да буруо онон-манан барытынан барда, хара буруо. Туох да сөтөллүү бөҕөтө, харахпытыттан уу хаар бөҕөтө баһаата кытта олох тахсын да тахсын диэн буолбутугар биһиги кыра хоспут түннүгүнэн түннүгү аһаннар онон сүүрбүппүт оҕонньорум, уолум, аллараа мин түһэрбэр уолаттар тураллар да уже. туохта түһэрбэр тутан үчүгэй баатык түс сыстан куттаныма диэннэр тутан түннүгүнэн түһэрбиттэр. Онон дьэ биһиги бу адьаха кыһалҕаны көрдүбүт, дьиэтэ-уота суох хаалан хааллыбыт, таҥаспыт-саппыт барыта инньэ уокка былдьанна, барыта ууллан хаалбыт, наһаа итии суһуур эбит, туох баар устуора барыта хам сыстан хаалбыт, пластиковай телевизордар ууллан хаалбыттар, дьэ иэдээн буолар эбит уот күүһэ диэн ынырык. Үчүгэй өттө бары тыыннаах тутуспутунан хата этэҥҥэ баар эбиппит диэнтэн онтон үөрдүбүт уонна таһаама үөрбүппүт бу быһылаан арыый да эрдэ дьон баарыгар буолбут хата түүн буолбатах диэн таҥараа махтанныбыт. Уонна оттон бу кэлэн бары дьүсүчааҕа олоробут тутуспутунан манна биһиги оттон Сокольников бу Петр Григорьевичка махтаныа этибит. Кини биһиэхэ манна бу орон раскладушка, утуйар таҥас, аһыыр астарбытын биирдэ горячее питание бэлэмнээн оттон бу бастакы түгэҥҥэ диэн адьаха көмөлөстүлэр. Бэҕэһээҥҥи дылы улууспут баһылыга Юрий Иннокентьевич кэлэн, бу ким бэйэтэ Петр Григорьевич эмиэ кэлэн, Алексей Иванович диэн депутат туга кэлэн көрсөн, дьону кытта кэпсэтэн, социальнайдар эмиэ кэлэннэр кэпсэтэн, дьэ хайдах туох былааннаах буоларбытын кэпсэттилэр. Оттон көмөнү оҥоро сатыыллар, онон бар дьоммутугар, улууспут дьаһалтатыгар, селобут салалтатыгар махталбытын тириэрдэбит. Уонна оттон бэйэбит бииргэ үлэлии сылдьар дьоннорбут эмиэ көмө оҥорбуттарыгар, табаарыстарбытыгар эмиэ да көмө оҥоро сылдьалларыгар бу эпииринэн эмиэ махталбын тириэрдэбин. Уонна оттон бары этэҥҥэ буолун, маннык иэдээн хайаҕатыгар да суоһаабатын диэн этиэхпин баҕарабын.